Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati region-wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 14 minutos karon nga adlaw Lunes, Mother's Day, Payday, Petsa 15. Lunes na mga edisyon sa inyo sining nga palatunturan sa kalandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga padulong sampi na kaulihi labas na tipon nga mga police report, latter entry, record of events
Opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry aton sa ni Kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sini nga Patrol 2, ang atong sini nga Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, sa nano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si aksyon na John Diaz nga magaresponder, back to back sa aton nga piloto, waswas lang ko may Aria lang kon mais, importante way lang Malaysia, aksyon papang, Nixon tahom. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag balita international. News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, buylog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Of naman kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT Expert Action JM by Keen. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok Ciudad Sang Bago. Buylog man nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad. Ang inyo sini ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa Rabilin isa ka oras. 11 minutos nga pagpangalagab, inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Karon nga adlaw daw luyam-id ang aton sini nga panahon. Halin kagabi nga ulan. Pero may lang pagkaga daw kulukalma siya. Hasta karon nga kapunanon pero hindi ta kung kaysa malikawan. Ara naman ang pagtuhaw sang pila ka mga galom sa aton sa kalangitan. Kag hindi man kung kaysa mapaiway, may pagturutalithi naman. Sabi ko gani, mangintuloy-tuloy na lang ang kwan. Ang lakat sang maayo nga panahon na halin sang Sabado, pagka Domingo ay ginula niya tana sang gabi hasta kay nasang kagahon. Muto nga doon nagkulukul-pa sa sang nag-abot na ang mga alas 6 sang aga. Ibota may mga pagbaha-baha sa syudad sa San Carlos. Doon pa to sa Silay, Escalante. Amo nang iba niya dogi na tagaliogid. Kung mag-ulan-ulan kay kung kaysa hindi ganyan malikawan. Kung sige-sige, bisan hindi sa tudo, kung sige-sige, inuras, at sigurado ko baha gidya. Logi na tagaliog permi ang mga taga Northern Negros. Sa lakat permi sang panahon kag kung masami. Gaulan-ulan tiya muna ang mga taga dito, ang ilang mga rescue operation, gina-alerto na tayo basta sige-sige ulan kay tikon kaisa. Muna siling naton, hindi tagid malikawan ang pagtupa sa ulan. Especially nga nagahatag man sang pagbaha sa pinakabahin sang aton diri probinsya. Importante alerto lang ta. Kag ang importante nga ti di na ta maghatag kumpiyansa, kinanglan nga mangin alerto kita 24/7 na binagid sa malain nga panahon. Okay? May gabi nila kay paring kinarong sa Quezon, Tokyo, Japano. Check attendance lang siya.
Dira sa may Bangga Tutong sa Barangay Filisa. Bangga Tutong 1, Barangay Filisa. Ara ni si Angela Liarte Gayondato. Pa-urok-urok na siya. John Kevin Hamora, may gabigid. Ito Noel Amar, ara na siya. Check attendance na. Sa kay Rockney Malinaw. Kay Kwandera, kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua. Sa kay Mr. and Mrs. Manuel Codira sa may Silay. Amoman sa kay Engineer Nonoy Galunan, sa kay Ma'am Julie Hamandre, sa All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan, baw nagapaurok-urok. Sa kay Mr. Rioben Tampos, ang LTO Chief diri sa Bacolod, ga-monitor man sa aton. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr., bawara gid siya. Sa awaya kabataan niya, pati amon amigos puno lunok. Sa kay Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family dira, may gabigid. Kay Maninay Sencha Mop, may Kakaloy Bibidor dira sa Rosario Heights, Subdivision. Sa kay Tuto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Always gid nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol. Sosan Gonzales da, may gabigid. Kay Jeff Magtubo Hamantok, kay Mr. Bobby Munoz dira sa Ciudad Santa Lisa. Mayong gabigid, no? Check na nga ito sa nga patrol to, nga ito sa nga Crosswell Patrol. Kamusta tanay si Action John Diaz. Sa nga paglibot-libot sa pinakabahin sang Metro Bacolod. May mga ginaresponderan sa Action John nga mga baybas sa operation, no? Waygid untat, Si Tita Mens, kag si Kap Bibing Noble sa Barangay Panukoy, ka paurok-urok gid. Tinatamiyaw lang ni Christopher Redfield. Totoo ninyo si Action Andy Pensor. Ayos! Check na si Action John Diaz. Observation report sa nga itong sininga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action John, kamusta? Alin ako Diyan ka? Alin ako din. Alin sa Station 5? Alin ako din kalibot-libot. Alin ako sa Station 5 kayo na. Okay. Sa Station 7, alin naman kami to kayo na. Ako considering nga gabi. Duwagid ba ka mga police station ang nagtirada. No? Isa mga dulod-lag ko. Kuning mga persona na nagkaradapan. Ito. Sa may bypass operation. Pero sige, dyan po naman libot sa palibot ng surad. Siguro sa tatarang yung mag-action halong sa pagbiyahe. May pila ka mga vehicle accident. May lalaki naman ito kinabungguan taxi. Lampos naman ng ulo. Ay, sus. Pati agtang yan. Nagkarapihak naman action erect. Pilakson na naman. Tubog? Hindi man. Galing kayo ang motorsiklo. Wala ka salig. Wala kumpiyansa. Nga pwede ka madasig pagpadalagan. Kaya ligwang dalan. Dara sa may rob. Kaya tikong kabi sa rob. Hindi kita to. Mas nakadamol sa lakyan. Galing kayo may mga taxi na dabi. Nga gagulpili ko. Wala para kayo nga gaw. Kwa sang pila sa pradahan. Dara sa taxi sa rob. Di pagka balisar di maala sa session 3. Galing ko ng taxi. Burhot pag inangagi ka motor. Ate head-on collision sila nga duwa. Lampos tong laki. Way pati helmet. Yamaha no motor Yamaha ba lang doon na thrill? Wow. Thrill nga motor. Bago na, hindi ba? Hindi naman. Doon naman action na rek. Colorito niya motor. Dobi ko ng impact Dobi dyan nag-separar gito sa motorsiklo niya. Agtangyo gito ang doon nagkuret. Una-una unconscious sa mo nga hindi makuhaan sa ngalan sa station 3. So giningagaw gito sa dala sa may ospital. Ginasep natin karoon pinaka-latest nga update. May sinadara action erek. Kaya sinilang gabi nagbuntad. Siguro panomdom na sa tumaka-action nga rapat halong gid sa pagbiyahe action erek, no? Yes. Naglibot kami sa mga paboritong lugar ni Papang. Oo, te. Mga lodging house. Why naguro to? Kitapos naman ng Valentine's Day. Tikay kagapon, gintulo pamangkot na tod sa Mustang ila kita, sigado ko no? Kaya ba, siguro tahap lang tao, kaya babay ka polis, mapatrol yan ako no? Mga polis, di ka pang tahap, ganito mga tao mo, mahampang iban. Ilaw patrol, yas lang ko sa mga lodging house. Tiyambang sa ibang lodging house, ano lang? To nila, yung mga minors mo na to, hindi ba? Oo, mga minors lang to ya. Galing kiti iban daw na, naman ko naman kato. Kaong-kao na lang
Ati, oo. Kaon sa lamisa. Lamisa No, na. sa mga pagkaon. Oo. Amo na lang na, enjoy na lang. Ti iban, wala na lang naglagaw-lagaw sa mga lugar. Iban na nga naikatuan nila. Kagkaon-kaon na gani, no? Kagkaon lang, sa lamisa lang. Mga Lamisa kinilaw ko, no? Kilala ko ba, kinilaw ko nung kanon. Kaya namin ako nung kinilaw para hilaw. Tuntong yung kilala mo eh. Actually, mo na kay kung libuton kagapon, protegin man kadamong tao compared sa buong nga gabi, Oo. nagtaw-tahaw na ya. Pero according kay Ma'am Liberty Njape, may gabi kay President Liberty Njape, ang spokesperson sa BCPO. Oo. Ang bala, ano man na, do nabuhi man kagapon ang mga negosyo, no? Sa may Bacolod, kido kadamo gid sa mga ilang mga customers sa Son Ereka. May mga gimmick-gimmicks lang gabi mo. Gani, may kanya-kanya man, may estilo, like sa lamisa, may mga design, may mga bulubanda, sila nga gintastar, Gani. no, damo sila sa ilang mga gimmick para makainganyo sa mga customer. Yes. Pero wala, hindi Valentine's kapon, hindi na pares-pares. Oo. So, bilog na mga pamilya, Yes, bisan ganda. mga bata nila upod. Ara mo ng kabataan eh. Mga kabataan na muna. Pero pwede extended Karon gabi kanila, pwede nag-Valentine's, so, tayo Valentine's ka man? Sige na. No, damo pa diyo sa like sa gabi damo kita sa NGC. Pero sa gabi damo pa man may nagakadto pag ila action Ereka. Iban guro ay na lugar gabi mo, diba nila subong taya kay mas ligwa karon nga gabi. Tawhay pa. Pataway pa, nami Oo. pang tempo. Pero may Yes. design gapon. Yes. Ay dapon mga ball, ay di kalit balls, di damo, no? Damo pa design, may mga pula-pula pa diri, may mga bulubulak pa nakabutang. So pwede pa sila gapon ka pa picture action Ereka. Nami ginabas sa may galagaw-lagaw lang kay ligwa man ang mga dala noon. Bisan Monday, pero mga dalan sa palibot sa syudad, dito sa mga nakagotok action Ereka. And hopefully, magatayon sa gapon na sitwasyon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. At least happy Monday, kaya wala maayo sa mga krimen nga nagluntad sa palibot sa syudad. Okay. Except atong snatching nga nagtabo kay na. Gani. Nga karami sa mga snatcher, gingko nilang bag, gingkuot lang nilang kwarta, ginaboy nilang bags kilid sang dalan. Tunto mo no? Punto gito nga mga snatcher to, dra pa sa may lapit sa may action radyo to sa Locsin. Ga sakay na karamumo to ang tagiya ka bag, ang biktima nila, kalagas kaka ano buklas nila wala kagamit. Galing kiti o ay gid guro na hingagaw na dalagin nila action erek ining gamit mismo, no? Mala kay ti si Papang, may maning panimaho ni Papang kundi kay makadto. Libot kami sa Nuana. Dito kay ti may nakakilala sa syudad jogin sunod ginatag aksyon ang bag. Tigin bilin gili nila dra sukon Bradampi building. Sa lapit sa may sa Turin stop aksyon dito nila ginbilin ang gamit no sining babae. Ginsunod kami kinagpundo kami abi sa may barangay 3. Na dito kami gilagas ang certain ano to rami ang lalaki nga sang driver sang e-bike binatag ang bag tiglan to manamon kung ano to karon nga gabi timing pagsakay adra accelerate kami nagbalik man at least natag na siya ang iya mismo bag dako to kay dula mga 23,000 pesos to ang nakuha sa iya. Pati ito ang, ano po ito, cellphone nga Vivo. Ito ba mo? Amo itong nakuha siya sa snatcher. Kay pagbuklas, ginkuot, ginkuha ang wallet. May ginbilin pag nga wallet, pero stapler na bilin. May sagad na yung snatcher, ya. Amo na sa mga snatcher. Pero hopefully, no, nga makabulig ko silang kwarta, ang bagay kayo sa babae. Pero ang pinakapotante nga, nabalik ng mga land title, mga papeles, mga registration o RCR, ito importante, nabalik to sa babae mismo. Actually, kamara dapat sa mga nagasakay sa motor ko sa dalan, tingwaan gid nga mga proteksyonan sa gusto mga bag, kaya di magpagamit sa bag nga gasilang, bag to binimam gasilang to kita ng unod. Basi blamay na instrumento na kagaganya to sa mga tao, Gani. sa mga kawat na aksyon Ereka. Amo to ginakwa Manila mismo ang bag sa babae. Ano to lesson learned para sa tanan, no? So hopefully nga matun-anton nila action na rin ang nga hindi na sila magbit-bit sang kanga mismo nga gamit sa masunod nga mga tinion. Dira na kina no natin over na naton sa may station sa Action Radio. Diri sa may circumferential damo pa diri nga mga dalanon nga wala pa na kayo. Tapos ba? Abot sa no sige man sige action direct daw sang ila mismo nga gamit. O kurad ang ginakayo diri dalanon. Siguro hopefully nga matapos-tapos na gid man, no?
ang pagkayo diri sa area Wala mismo naman tapos sa na dyan, Reka. oh. Even diri sa may lapit sa may high street. Oo. May mga porsyon diri nga bago na maliwat nga ginpang kutkot kag gibutangan sa baral. Wala pa basi- naman tapos na dyan? Why pa? Sige, pero gyapon may natapos na, maging bago na naman. Ah. Ang before nga ginkayo nila kay uliwat. Oo. Tiluwat na naman, balik na naman ako sa Nerek. So medyo may mga portion dre nga hindi ka dapat pang dasi papadala kay na mabungguan mo kay medyo dulom-dulom mga area like atubang dre based sa mga BPO companies. May mga area dre sa Nerek nga madulom-dulom. So kung dasi mo pagpadalagan, inari mabungguan mo disdas siya gid, no? Dapat hinay lang gid sa tuntunan nga maka-action kung nagalabay diri sa may circumferential road Dulom na mismo. daw. Ha? Dulom. May mga portion gid nga dulom. Oo. Kag kung dasi pa badalagan mo hindi mo makitaan ang baral bala kay ti wala sang ginatawag naton nga early warning device nga Ay. transparent Nga, oh. nga makitaan kung layo pa lang. Delikado. Gabasi mo kita. Bala dyan, lapit ka na lang ang mabungguan mo. O kag kung mamungguan mo na masalok kas dalom Di kung mga dasig-dasig lagat. Mga dalom na buho. Dalom ang buho. Oo. Hindi Sarang- basta lang. Sarang makaigo ang salakyan. Isa sa auto. Oo, pati fuel vehicle kay go. Kay ti duwan isa sa kalinya nga napa-square siya do mo naging kot-kot nila liwat. Oo. Hindi ba gutan sila nga traffic barricade nya kung mabungguan mo na after sinaksyag masalop ka na tos dalom. Oo. So dapat Kay- halong kid sa Oo. mga nagabiyahe. Hindi bala dyan, namin tanidang ilang nabutabla, reflectorize kinang layo Da. pa bala, no? Amo gina, pila na ka distance sa pataw kung magbutang reflectorize. Oo, kag Layo-layo na mong. ang iba nga ni dyan, kung mga dulom gini, mga sulo-sulo bala na da, no? Na, amo pag gina. And mas makita ni kami nagabantay. Kailan kita mo ni Soros naman nagkakayo. Oo. Pero makita ang pinakabutang hindi layo pa lang. May learning warning device. Oo. Kinagata grupa. Kung diin malabay ang salakyan. Alimawa, Okay, alimawa dyan kung di buho, siguro mga Oo. pila ka metros, 200 meters, siguro sa buho, alin sa buho, may distansya, 200 meters, buta ka na na reflectorize, hindi bala dyan? Yes, kaya do like bala sa nagapark ng salakyan. Oo. Dapat pera ka 200 meters, ibutangan mo na sa early warning device na Okay. reflectorize. Oo. Kay amo nang early gito early warning kay layo, hindi ka mabutang sa device nga dala na mismo sa may buho dampi. Gani man, kay gumong kita, may buho, di ba? So, susot ko da. Oh, kay nali pag gulpil gan buho na dayon, dala ka Oo. naswak kagid. Am naman lang yung siya dyan, kung imamonetisahan man, kung di may mga tracking, ang beryado, magbutang sila sa reflectorize, nga dog square na, lapit niya sa buli ka tracking, dapat na rin layo na ganun distansya na yan, di ba? Yes, dapat nakadistansya siya, mga more or less, mga 200 meters. Yes, na muna, oo, para Kay layo. kabalo kang pinaka-purpose sila, nga makapreparar ang salakyan. Gani, oo. Kag kung nakita nila layo pa lang, makainay na fly, hindi Oo. sila lang agapi na gusto pagkadalagan. Gani, magatis yung nga ay, may aberyado, gali nga salakyan, may early warning device, pero basta kabalo gali 200 meters, peg ng distansya, at least magkapreparar sila. Oh, exactly. Amo na gali tawag niya early warning. Oo. Kaya early, layo pa lang, Yes. may warningan mo na. Oo. Hindi nga salakyan na, dala mo magibutang sa dalom, Oo. ang early warning device, nabulasot sa dalom ang motor. Kasi kung mga Kung dulom, disgrasya, kung mga dulom na dyan, ibang nga na dyan, mga sulo, no? Oo. Ibang nga na mga kwamlas, nga kakahoy na, hindi ba? yes, basta layo pa lang nabutang na. Oo, Hindi nga ipagtapik mo daw sa buli kasalakyan, kay Yes. delikado na saya. Oo, gani. Ilabi kung dulom-dulom ang area, at Oo. Sus ka bigas delikado. sa kaginapuha mo ginang kakululbaan, action rek, basta mga areas nga kaangay madurudon nga lugar. Especially subong ha, Oo. kadamo pa mga dagko nga mga truck kargado sa tubo, Oo. nga nagabiyahe sa Gyapon. So like dari, Hindi sa pala- conference, so dari na sila galabay, hindi ba sila kapwede labay Lacson, Araneta, mong dari na sa may Oo. circumferential road. Yes. So dapat dari nga area, kung lalabot, may mga areas gid man nga dulom, pero tani kung may nagapark ka sa lakyan, butang nila sa early warning device, nga reflectorized gid mismo, nga makit ang layo pa lang. Hindi maligar nga daan drop lang sa gasko hanado man napapadalagan nila masagan nila sila lang tao sa dalan naman karasig sa papadalagan sa mga salakyana. Gani. So dapat mangaman kid kag Yes. bisan ko na mo tanan ka haras-haras sa iban ikaw halong kagid Oo. halong gid para likaw sa aksidente sa dalanon aksyon erek na. Damo ka naman respondiran nga mga gagasuluhot dalom buli ka tracking, di ba? Ay tani hindi lang kaluluoy man ang mga nagabiyahe sa dalanon. Oo, man. No, subong nga daan bisan daan island kinadiretsuhan nila. Tabutulo, ginarado na yung island. No? Pinarado nilang island sanag na bala. Sanag naman, Diretso pa sila sa mga island. Ngayon nga matalang ka pa, no?
Gani, siguro, iban, ang mga ginambal, hindi kayo mag-inom kung magbiyahe ka. Oo, Ikaduha, kung hindi mo suladong lugar, hinahinay ka lang gid, no? Correct. Bala nila kung oras kabot, importante is safe. Wala Oo. tablag, no? Wala pilas, wala Yan. gas-gas, Oo. wala, no? Samad-samad. Oo. Wala tanan, no? Kay- Kuryente, wala tanan. May ningap agad kati report mo kini bago lang dili may nagabunggo dito nga motor kag taxi no abi ko wala Oo. subong. May ara gid dito sa may rob to, no? Una gito action ereka. Sus. No, nabungkuan to nila. Pero hopefully hindi din na masundan pa. Halong gid ang tanan. Kabudlay nga daan sa ginatawag nga aksidente sa dalanon kay kamahalas ang bulong. Kag kasakit magpilitin siya. Hindi magpilitin siya kay delikado kid. Budlay kung magpilitin siya action erek, no? Karon gabi naming panyempos palibot sang surad sang Bacolod, manay na yung panahon, kaling kay do nagabugos-bus na naman ng hangin. Alerto lang ha kay kagabi, karamo gid sa nagtaas sa level sang tubig. Base madisgrasya naman. Alerto gid kong gabi action erek, no? Ang Pero kung langit, di kay kamusta Ma'am dyan? Injape, ha? Ang langit subong kamusta? Wa tangla mo way manung galaom. Wala galom, galing kay do nagadulom. Gadulo. Why bituon? Oo, way bituon. Sag mo na ulan, no? Kabing hangin, dano? Baskog. Baskog ang hangin, mabulubog na ang panahon. Kaysa hapon, mapulo pang paang eh. Tagabi-gabing buo ka ulan na sa magaga. Oo. Di ba? Alis sa hapon, kito kapon ga duty pa ko. Oo. O pagkabo timing lang gid ba? Nga nakabot ka stasyon. No? Pagkagabi sa rekti, nagabubong ulan. At isay basa sa tanggal pang lakaton sa dalanon. Dami. Karon gabi wala gid bituon. Kani magwa ang bulan, pating bituon, masanagan ang kalangitan. Lagi magulan. Waay gid. Way chance. Waay gid gani bituon sa kalangitan. Way chance bag champion. Waay chance mag-champion. Importante wala lang malisya. Ano ang bali mo Ma'am Jape? Ano ang balimang Jape? Oo. Waay may naglagaw o sa motel, charot lang. Wala kuno sa mga sa mga minor ilan na dakpan action reka Tiyo. sa mga latikas kay iban pa. Kaga general peaceful ang pagsaulog sang Valentine's Day kahapon action reka. Diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Dali sa mga Jape. Grabe. Ang kahapon na Valentine's Day na ang aton Bacolod City nangin malinaw ang patawhay sa naging meaningful para sa iban ang aton pag-celebrate sa Valentine's Day sa kabilugan. Wala man mga any related incidents or crimes, ma'am, no? Sir, wala kami sa may na-record na mga crimes na related sa aton sa Valentine's Day. Ang mga na wala sa mga significant or untoward incidents na naglingkad sa siyudad ng Bacolod sa mga kinamadlaw. Oo. Kamusta mga patrolya, ma'am, sa mga lodging houses, kag sa ibang mga pension house? Oo. So naghugot kita nga nagpatigayan sa pagpatrolya naton. Effect pa ang iba naton ng mga force multipliers, no? Nag-pumbit sa aton sa pagpatrolya sa mga hotels at mga inns sa pagpasiguro nga manginong kag matawhay kag nagasunod sa minimum health protocols ang mga nagakadto sa among sila mga lugar. Oo. Pero kung kahapon, ma'am, damo, gid man nga siguro may nagwagit kag mga doon nag-dinner out o nagkinaon abis sa mga restaurants. Kamusta yung mga health protocols? So, ang aton Bacolod City Police Office, naka-record kita sa mga minor na mga violations yapon sa face mask violations ang pagsuksok sila. Pero wala ba na nato na kita din ang pag-viola sa mga restaurants ay ang atong rin na-record na nanging compliant man ang atong mga kalanaan sa ang mga parks. Very good. Ang iban na mga kalagpuan sa mga tao ang kahapon na pagsalabas ng Valentine's Day. Actually, batihan si Police Lieutenant Maria Liberty Enjape, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Jan? Ha? Ang mga police station kagapon may mga gimmick-gimmick mo sila no? Oo, na nagtag sila, ang station po na nagtag sang Aros Caldo to, Oo. Kamao, Kagulak, Kagabulak ano to mga balon? mga balon. Ang station 1, amo man na nagtag to sa mga couples, Ah, sa bugas, dobra mo? Do simultaneous to ilang nga programa sa PNP no kapon? Do halos tanan, bilog, Oo. guro nga Pilipinas, Yes, oh. Kada mo ng order ni Kwan, di Sinas. DPLP.
Oh, si PNP, no? Ating army, amo man. Ah, nga, may ara man sila? Mayara man sila ilang abakulo. Tuod ka? Ah, okay. Kapag ganin ni police, ni army, Major Sinapansi to the third, mayara man sila kanya-kanya. Pati mga babae nila nga mga army, bala? Oo. Gipang gano'n to nila, sang pangado pang Valentine's. Kita to, kita ni. Gali ka. So, laya kita ni. Laya. Laya kita ni. Duty mo magapon eh. Kani, amo na gani, laya, araksas ang Valentine's, sa sulod sang center. Yung center, oo, na-timingan mo gid eh. Timingan, yun. Pero okay lang kay pag-abot ang gabi, wala man yung action, Fred, ako na naglagaw kapag yun. Huwag ka nagkitusudlan, Oo. kutok-kutok tao, damo tao. Sa din? Damo naglagaw kagapon. Pero alam mo na, it's once in a year. Hindi man tanan nga February 14 toon Domingo mong, no? Oo. Gawa mo ni Coro Subong, ano to, Domingo. Domingo lang, hindi lang ng Domingo ang February 14. That is bilog na pamilya. Oo, nami Oo. dyan. Nag-timing pa na kay before sina, Chinese Oo. New Year. Oy, oo, nasundanay gituod. Nagsundanay, di ba la? Oo, correct. Holiday, nag-long weekend sila, ati may preparasyon sila Sabado kag Domingo. Correct. Na si may lang kay nakasundanay, dako gina preparasyon sang iban. Oo. Ang iban unong lang. Iban di pay gapon mo. Ngao. Nagulan ko no. Nag-ulan Ang nga. iban gambal nga wala kay sila lagaw, nagulan. Okay. Sa lagaw, Oo. yati, white chance kaya nag-ulan mo. Wala eh. Pag mag-date kaya sa isa ka lugar, why na niya ulan-ulan. Ulan. Oo. Kag kung magkananay ka mo dayati way manulan. Oh, laban. Para lang ako sa lamisa. Mangkutas papang la. Mangkutas papang kasi ang eksperto. Alay ni nga kananay ang So niya, pero may hilaw. Ilaw. Oh, hilaw. Sige lang, no? Actually, Hilaw. ito magkakson. Hilaw nga kinilaw. Hilaw ang kinilaw. Ah. Kaya kung luto ang kinilaw, Pigaw. pikaw. Pigaw. Pero kung magkakawa kinilaw, parang dumon mo lang perbe, na wala na malis. Wala malisya. Ka lang. Papang pa yan. Importante malaga, kagulustuhan lang sa Kinahanglanon. Correct. Naamo na sa ang tirada na. Sa ito magkakson bantayan, di tayo sa balita, ritibot sa patrol, ang duha ka mga siparado nga bypass operation, higing patagayon, dari mismo sa may sarad sa Bacolod. Karon nga gabi, sa totalan magkakson, tandaan nga isa sa rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sabitan na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na John Diaz there you have it, live report sa Patrol 2 ang sitwasyon sa Metro Bacolod do na si Platani dyan ang langit nga do ay dito on kag daw damo galom do kabay pa nga hindi na mag-ulan na no mag-ulan sa hindi na tamaan gid kapaskog kay daw ang taga norte permi do gina taga liog sila permi magulan nga ni do gabaliswa mas la namuna na alerto lang ta permi balikan talaga sa action dyan sa duwa ka mga bypass operation maging responderan niya station 5 dagang isa ni do station 7 no ang follow-ups na karon dugay sa balik ka report ni action dyan no may gabi dira ginatamya ko ng asawa ko kapamati gid siya kagautod ko sa UK galantaw man sa FV hindi ko tulog kung hindi ko makapamati aksyon. Siling ni Rock Norok
Mungon. Ay, puwerte. Si Rak Narok Mungon. Aga pamati sa Dark Kaknyo. May gabigid. Ang report ni Action John Diaz, ginadulong man sa inyo sa Kaluman sa Santon Plus sa Herbal Capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit. Ang serbisyo, aksyon, aksyon, radyo. Importante lang nga public service, ginapaksyonan lang ang tanan nga himata kag kaparentihan ni Ever Salvilia Juligi
nga siya napatay kag ang lubong sa Pebrero 17 alas 2 ang hapon matapos ang misa sa Aglipayan Church. Ang nagapaaksyon ang iya utod si Mrs. Eva Juligi Torre. Pagi kay Dairona Rihida Trava. May gabi din na kay Baby Yuki kag kay Tuto Ayan J. Traba. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa dira may gabigid. Nagapaurok-urok na si Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa. Always niya ga monitor sa aton. Renz Negros, may gabi dira kay Renz Negros sa Binalbagan. Kag Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family kag sa mga taga Phil Power Group dira sa Minasipalay. Kapaurok-urok siya. Hindi man kuno kompleto ang gabi kundi sa makapamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid sa inyo dira nga pagpaurok-urok. Sige. Ang iban karon naman kay mahina ang kalaban. Purok San Roque tango buwara si Anabel Garcia Galiong. Gapa urok-urok si Edmond Claridad sang Tabunan Bago. Gapamati gid sila ni Linlin Labrador Caridad. Sige, check na lang report ni Action una ni Action Roger Guti ba. Action Percival, standby na sa imong report Belated happy birthday Mama Helen. Belated happy birthday Mama Helen. Tamyaw ko, sawa ko, Mama Helen, belated happy Valentine's. Love you. Paurok-urok Alin kay Elmer Hilsana. Kay Alex Montesa mayong gabigig kang mayong nga pagpaurok-urok kay Gart Kaknyo. Ara sa si Joam Ambrosio Ibanez. Sa mga Ibanez family dira, mayong gabilang kag, mayong apag. Paurok-urok. Yes. Toto Noel Amar, may gabigid. Ginny Osiser sang Hong Kong arasawa. Agapamati gid no kag si Alex Montesa. Nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Hindi man ni kompleto ang gabi nila kung Huma Lumina na may gabigid sa kay Huma Lumina. Kay Arlene na cheka no? Gapamati gid. Si Teresita Urita Kahuraw sa La Carlota City, araman siya. Paul Ornilio Riporas. Kami ako lang brother-in-law ko si Juji. Dadan kagtiyay Jennifer. Dadan. At sa sister ko si Donaville Riporas. Gapaurok-urok gid From Mandaluyong City, happy rin sa mga taga-Lakasiya na subong Libradilia family. Haling kay Libradilia Ilyasar Ramayla. Marquin Marcuelo. Ngayong gabi kay Marquin Marcuelo sa kay Junil Harunilia. Kami lang si Papa yan o si Nanay Luna Haliorina. Sa partner ko si Nicole Arivalo Alamilio ga monitor gid no. Kenneth Vallejo, patamyaw sa asawa ko, happy birthday Annalina Vallejo. Sa kay Angelica Liarti Gayondato kag kay Ramona Azero sa barangay 35 ayos gid no. Why si Action Roger? Hindi siya makontak. Action Radio Philippine Standard Time alas 10:26 na. Standby sa report ni Action Percival Villamora. Una-unta report ni Action Radio Gotib live gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Line number 2, Action Roger, may gabi, please come in. Yes,
Action Eric, may gabi sa itong mga aksyon sa aton sining nga mga balita Action Eric sa karon man nga mga sinihon direkta diri sa aton man nga area of responsibility. Ara ka sa subong sa sagwa? Again, Ara ka sagwa to gahangin nga, gahangin. hangin, duway man duway, ari ko di subong sa sulod na Sabi ko ara ka sa sagwa ga panginangin. Oo, Action Eric, ang lugar ko di subong, medyo Bansada sa hangin. matulubog na ako, pero Ah. duway man hangin, duway tukugan ni kapag detect pag yun, daw ang net ko na subong. Tugnaw na sa imo? Oo, tugnaw, daw medyo Ati, pagini. mayaman kayo at least di ka na mag-electric pan, di na hakog sa kurinti. Ate, mo gani man ko gisa galing kay te mo na ginaw puro jagan mo ko sa kunang huni man daw siya sunere siyang lamok ba. Babaw, mo na ganang pinakabuisit gito, itong huli sa lambok to. Ako magkutas na niya ba? Ayo di purma. Do may buot ba lang lamok aw, no? Mga gat mo, do may buot nga lamok. Kani kala po ko daw ni lugar mo tampaon ko sa tagaring lugar. Gusto sakit mo ni mo lunggan, pro, no? Ini tulo mo Imo guya, imo tampa mo. Ugani mo gid tabo No. Kapag kung siya makasiring ka mga wala pa na lamok karon ni ba tumlon tay ka buhi ko. Kay linit, no? Basta lamok na maguni sa imo nga kwan, sa imo nga lunggan, ay kalaing ito ga, do gina-iritar ka blaw? Bisa daway ka sa daway ka blood choice of generic tungod kete ang electric fan pertiman ang generic tugnaw. Gani. Kuang sa daw lugan taong mo na lang ng nato siya number 1 nga maka-encuentro ginto sa lamok. May na kusa, may na dyan sa una, sa una uso pa ba ng moskitiro, no? Kaya bisan hindi ka mag-electric pa niya, may moskitiro ka lang to, safe ka na sa lamok. Susak, nakasalir si bungang moskitiro. Kaya naman, no? Ito ka nagamit ko moskitiro, pag moskitiro, di ko mayapon niya, ugani. Oo. Sunod mayapon lamok, sa uli, dumduman ko ang moskitiro, para sa lamok. Oo. Tingin mo ko, natulog ko din sa amon nga ligdaan. So, ang moskitero din, butang ko to sa guwab na. Oo. Para nga ang lamok makatuto kay matay moskitero para sa lamok. Oo. So, ang lamok, permiro, wala nga to dito, pero sa uli, lamok, ginula man di sila. Oo, sa ilo sa simo. Pabalik mo yapon dito, Bober. Hindi mo na ilamok. Yabo din turmo ko ni Roger ba? Ayo di purma. No, gani Jer. Oo. Kasi nag-sintiman ko sa katol. Oo. Meron, ko daw, ginagawa yung lamok po na dugay-dugay, harap ng Japon, sa uli, ibanlagan ko, nagkakapatay ang katol. Oo. So, sa uli, isa sa ako, ibantayan nga nagkakapatay ang katol, pero di ba nagkatundo sa lamok kay lamok dinahihian ng katol? Ano pa kayo? Dami mga buot, no? Ayo di purma. Yun na, mabuang gasolere kung lamok ka istoryan, bagay. Gani. Ang ako sa utok, no, lamok lang ako. Sige na, hindi na ka mag-istorya lamok ka karon kanto ka gina sa lamok karon. Sige nga mo Roger, yung mga lamok mo yung istorya na yan, kanton ta karon. O sige na. Ako niya kay istorya to sila. Nagkanton ka sa lamok yaman. Daway sa plano, ha? Ha? Daway sa plano. Laban. Dirita na. Agoya. Makadamo sa istoryahan nyo, mga lamok, mga istoryahan nyo ya. Ay, ate, ang guwan ni karon may pwede gila na kay istorya parte guno. Para nga, kung daw sila ko, utok guno. Karon niya, so sila lamok. Guwan ni karon, hindi. Oo. Daway na utok, daway may utok lamok. Ay, kain. Dirita. Gamay na ng lamok, pero may utok mo nabi mo, ha? Ay, teka. Sus.
utok kinaguro, di ba? Sikon daw, gamay paguro sa lamok. Kasi gamay mga lamok ka. Ati, gali kita ko na utok. Baka na sa dako utok. Ay, dari kita sa mga balita, sunay, nagsaton magsinay nga mga madulong nga mga balita, ang isa ka droning incident sa diin 13 anyos ang biktima sa may sa siyudad ng Sagaya ay ini nga ilagin mo ni tani kuan man ni sila manginhas naganyat man nga maligo ko manginaan ng tubig ito kon perti ang pulupugata sa ngani nagsunerek te ang natabo pagpaligo gin hanot sa nga mabaskog nga balon suno sa utod sini nga nagapanay sayon nga te way nakabutwa ang yasing utod. Ayati. Actually, ini siya kahapon, ini actually gali na sa Juan, mga alas 8 imediata na February 14. Uy, sa Valentine's Digid? Valentine's Digid, no? Ohoy. Sa barangay Tabao, sa siyudad sang Sagay. Okay. Sa igad sa Primayo na sinerek sa din ang 13 anyos nga biktima nga sa din na sapwan nga hindi siya ang nag-utaw-utaw na sa tubig. Ikilala kay Roy Calanza Lidama alias Tuto. Hindi siya ang residente sa Kasidakloy, Barangay Rizal sa siyudad sang Sagay. Ang report nga suro sa report nga mga alas 8:45 kontak na sang aga kapon sa mabatod sa kapulisan ang isa ka call sa cellphone nga may ara nga nagalutaw-lutaw nga lawas sang isa ka minor de edad nga bata sa among area. Kag sang mag-respond na naman tapos ang kapulisan, ila sini nga nakita, ini nga bata nga tigil ginpaigad naman sa mga residente nga nakakita. Ang report ka pa sa iyon sa iya sini nga magulang, huwag mo mag-mention kung sino ang pangalan, pero suno sa magulang nagapanginhas sila sa mga pakinason. Nagsang uli nga may mga kuha na sila, nag-decide sila nga maligo. Pag paligo nila, tungod man sang natawag nga strong current, ang mabaskog nga current sa tubig. Yan ako nga biktima, ang daw pagdapya sang dako balon bala sinerek na dala siya tunga daw ko daw siya balon ko maganapya daw dala ang balik pati pagkikabaskog mo. Hindi ba hunas man, Jer? Actually, basi kon way man dinibutan kon ay tayo kung lutay na sunerek mo. Oo. Pero ang ini nga mga takna ka na mga gani gusto na tulman nga maklaro ka man ang report nga ang suno sa report nga nakita ni sila sa iya sini nga utod sa Pinatrisi pa nga nagapakanto dira sa higad sang dira sa Baybayon. Lakay man ang Asidakloy kadang Asidakloy Barangay Rizal kag ang Barangay Tabao. Layo ni siya mo kasi Baybayon kag medyo bukid-bukid diya mo ang ukon layo bala sa baybay ang Asidakloy. Oo. So, Pinatrisi pa lang sunod sa report sang hapon. Diraan na sila pero muna ang pagkaaga na nga nasapwal na nga nagalutaw na. Ahay. Kaya report nga sa kulba sinisang magulang na way siya na makapanugid bala. Oo. Nga muna ang natabo sa iya sini nga manghod. Muna nga wala na yun matagan sa inasawag nga pag-rescue. So, action na rin ka. So, kaya mo na nga daw ka-kwan man ka budlay gid man aksionerik nga sitwasyon sinegatit ang natabo nga ang biktima 13 anyos ka
Actually, gidala pa ni siya sa bainsang hospital dari si may Lodipi, pero again, deklarar siya nga dead on arrival sang attending physician. Pila doon sa bata mo, Roger? 13 anyos, so 13 anyos. Okay. Pero sa pulis nga ti, gila sila nga purely nga tawag sila actioneric nga accident o controlling incident ang natabo. Kaya wala man ka nga naman nga lastro sa bata. Okay. So, sabi may wakilat siya kung ano, na makita nga nag-indikar nga may ara nga gini mo sa iya nga dahil may mayo. No? Okay. So, amo na, mali ang isa ka pag siya iba ka sa investigador nga depende kung mag-request kinabi pamilya po autopsy, pero ang pamilya naman na kumisido man sila sa buto kung sa panaysayon. Okay. Saan magulang accident ka, dalay man sila sa magulang mo. Oo. Saan matabo ang among pagkalumo sa iya sininga manghod. Ang dugang nato nga balita generic sa Sinan sa Cadiz sa Kainagi na tinguhan nga mapasaka ang kaso, pero daw wala madayon sinay na parman nga bypass operation na patingin sa kapulisan Sinan sa Cadiz. Oo. May mga alas 6 pasado ang takla sang pasado. Okay, balikan ta si Action Roger Gutib na utod niya sa linya. Ang report ng si Roger ang utini sa bypass operation nga ti daw plano nga ipasaka pero daw wala madayon to, no? Ito kung ano ang circumstansya. Jer? Yes, Senator why madayon ang pagpasaka sa kaso tungod kay wala pa sang why pa kompleto, no? Ang mga ebidensya like sa mga results ng crime lab, no? So, ang bypass operation last 10 pasado tak na sa gabi again alas 6 pasado tak na kung tubig sa alas 6 again natabo ang mga pag-bypass dari sa bahinsang Purok Kakahuyan sa Barangay Daga kahapon ini February 14. So, bumana, no, Valentine's Day, sa diin nga ginadakop sang kapulisan ni si Rinaldo Descalzo i Abuan. 40 anyos ginad sang sining Puro Kakahuyan, Barangay Daga sa siyudad sang Cadiz. So, no, sa report niya siya, ini ka stress level target kag nakuhaan ini siya sang 5 kasasay sa Shabu o kung sa ginapatihan nga Shabu kag lakip na revive item kay subugman ang 500 piso bill nga na-recover man sa iya gigamit sa pusher buyer nga pulis agod nga ini siya mabaklan sang droga action ereka. So sa payag ni Police Major Rocky Lisiar ang acting chief of police sa Cadiz. Okay. Governor Martin ati ara sa split level Target. target ang among nadakpan sa sining bypass operation. Sa split level individual lang naman po itong target natin kahapon na nahuli sa illegal drug sa bypass operation ng Cadiz. Sa ngayong araw sa refile natin. For filing na po ngayon. Hinintay lang po yung result ng crime lab dun sa qualitative examination ng nahuling suspected. So wala niya po ang white paper kompleto sa pag-quest man niya po ni Neto. Hindi pa man siguro kagwa na kahit darawig pa ng detention niya? Lawig po man actioneric mo. Hindi mo na gani, no? Nabi si Police Major Rocky Lisiar mag-Tagalog. No kayo daw Tagalog niya. O gani? Oo, kaya na dito siya kag mo na naka-interview na yun takibalo ka actioner na kung isa tayo na masako mula kaya kantuan na naton tungod nga confirm na ton itong natabo ba niya aksidente kagabi nga dalihin isa ka single motorcycle nga suno sa report una nga tigil bungguan kuno sa amo ding ambulance. Oo, te. Kay ang gasakay patay gid. Sus. Tigil confirm naton sa iya nga kung argin sa buot suno sa iya nga dead on arrival gid man sa ospital. Ini si Alexander Porter
kag ang iniman ang driver nga si Constantino Inocencio nga driver sa ambulansya. Actually, ang kamatayon sa biktima pagkid manigli ilang hindi gid man sa ambulance bala kay nagisisi na siya daan pag sang nakita sa ambulance nga malayo pa. Pagkatapos sa tumba na bagno siya kaya sila nga motorsiklo mga 15 metros alin sa ang kwadobla ang skid mark Okay. na mga 15 metros kidal dito sa pagkatumba niya ang pagdos-dos motorsiklo nga nahulog siya sa simentado nga dalan kahit pa nangasig sa padalagan niya siguro ginalata so lerek nga inabalang naka high speed na tapos siguro nagbalik bala kambya luger kaya gusto paguro niya nga magkambya pa. So, ining badya nga single motorcycle, amo na iya nga ginasakyan kinisang sa biktima nga alit sa di proper pagwano ko talaga propobli ini siya dito sa iya siniguro nga lugar sa may bahin sa barangay Makiling sa siyudad sang Sagay nag-inom diri sa may kantis muna tendency nga mo ng mga kantis siya ang iya single motorcycle natabog niya sa dalan sa diin iya na iya right of way sang ambulance. Sa ambulance hinailan ni kaway na ni pasyente. Pabalik na siya sa sunod sa Cadiz sa Sunerica. Okay. Sa balita na ito na may mga naara naman nga pag-hatagman sa mga financial assistance sa mga gold-farmator kaina sa bayan sa Cadiz City PNP pero sunod sa kay police major akidisarial nga gin-confirmar nga napatay gid ini ang nagasakay sa single motorcycle. Pero pagkapatay ito ya, okay. Yes, pagkapatay sa Nerek, hindi sila nga nakabunggo gid siya. Ang iyang motor naglambot sa ambulansya. Pero siya tiara lang siya sa Baldusa. Kasi rin napulog siya pagkatapos nga nag-isi-isi ang iya sininga single motorcycle. Agwa yan vehicular accident siya pero nagresulta sa kamatayon pero hindi sila nga ang kamatayon dito sa Tagkalapak na Bisaya sang sininga ambulance nga nagabiyahe. Damage sa matugan ng ambulance Japon sa Sidera Remo naligad to yaman sa Sidera Remo to nabunggo man to slacking hindi ko bawa daw iyagin permission sa Sidera Remo kasi muna blang kasi ang paghalong araman o galing kay katabogin ang aksidente sa Nereka anytime, any place, anywhere. So, amo na nga madulong nga report, ang importante nga mga taga CDRA mo sa mga Cadiz medyo kuananay, medyo laylo anay. daw, amo na gano medyo pato, medyo ilagit tempo ang mga sila pa gani sa iba niya daw ka di malas pwede magoro. Hindi Sidinti na ya. Silente Sino na gusto abi mo? Importante na nga tiara niya po yung malukate ng ilan ni Actioneric nga ginatidugan yung prinsipyo na bilang principle of safety first. Yes. Para siya ang ilang galingat yan mo na karoon ko may mga araya katabugin. Hindi na ito mapaiway Actioneric na nag-resulta siya daw medyo worse hit ka. Correct. Naglitan to ang driver kagang nag-upod man to nga badi-badi pilasonte at tumantaw subong sa hospital pagigoperahan man to ang driver niya o ticket to tisubong naman niya patay naman ang biktima ang alataw mo daw kung mo na galing nga ginaklaro ng report lang kay kung pamatihan mga report kasi ambulance sang CDR mo naman nakabunggo ang biktima patay pero actually ara sila sa sakto nga dalan o galing kahit layo pag-isisi na kung makita man sa investigasyon sa pulis ang skid mark kundi nagalit pakanto pagpunteriya sa single motorcycle kundi man nagaplastar nga ini ang biktima kundi siya nagaplastar makita man nga ang motorsiklo naglambot sa ambulance pero ang biktima ay pa sa unhan Actioneric tungkol kasi nahulog na siya sa single motorcycle niya.
Kaya mo na yung tumatulong ng mga balita, kaya liwat na ito, ang biologist ng Padre Diaz, kay si Mr. Guerta Diaz, na pamati-mat na ito, muman siya kay Ma'am Mercy Flores ito sa Hong Kong, na nagpapamati may Facebook sa Action Night Patrol, na muman siya kay Ma'am Judy Delmo, na nagpapamati magsaton karon nga gabi Action Eric. Tubigo na ito, Green Javier, na nagpapamati gidri sa may Barangay Sikaba, sa karon man nga gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutib, report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Roger Gotib, Theriabet live report sa Masyudad San Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Gotib giradulong sa inyo sa kalawan sa live extension. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Nagabi dira sa kay Veronica Lopez sa Sagay, haling kay Noel Amar ang panamyaw. Good evening Philippines from USA. Keep safe everyone. More power Action Eric. Condolence to families sang bata nga napatay da sa Sagay. Halin kay Kelly Jelly. Kati Verda, may gabi ha. Kay Rosalina Arellano Espadero. Elizabeth Malaka Gamala, check attendance lang. Ray Carbakil, kami lang si Gail Tagalog sa Barangay Mansilingan. Faith Joy Tumbukon Palanog, Palanog. Napaurok-urok gid ha. Veronica Lopez Lopisaina, Sagay City. Happy listening also Mr. Noel Amar and Novilia Pipito. Salamat gid ha. Sige, alis sa report ni Roger Gotib, si Axel Percival Villamor, may report man sa line number 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita.
Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action Percival Binamor. First, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. So naglibot kita sa aton area of responsibility diri sa syudad sa La Carlota. So far malinong kag matawhay ang aton nga kapulisan diri sa syudad sa La Carlota, wala gid man sa mga dalagko nga untoward accident kag insidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. Apang aksyon Eric ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Pulis Colonel Junel V. Guadalupe sa gihapon aksyon na Eric no ginapa alerto lang ang aton nga mga kapulisan hilabi na gid sa pagbantay sa mga mayormente nga mga dalanon sa pag checkpoint no labi na gid sini sang open muffler kag driving without license. So madamo-damo ang pukumpiska sang aton kapulisan syudad sang La Carlota nga sa diin may mga minor de edad nga nagadala sang ilang mga single nga motor nga wala sang nagakaigo nga dokumento. So ginpakamayo sang aton pulis nga ginpang-impound kag ginatagan sang city ordinance nga implementar man sang aton nga syudad sang La Carlota sa pagpamuno man ni Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon, City Mayor sa syudad sang La Carlota. So para ang dalagan sang trapiko diri sa syudad sang La Carlota daw muro matawhay kag wala man sang mga insidente nga nagluntad. So para aksyon Eric nagliton kita kag nagliso sa bahin iya sang Moises Padilla. So may isa didto ka barangay nga sa diin aksyon Eric gina-construct bala ang among taytay, dako nga taytay nga magaagyan sang mga dalagko man nga mga salakyan nga mga tracking kag single kag dipasahi nga salakyan. So far dagdako ang tubig kahapon kay nagbubo man ang ulan sa nabukid nga bahin. So far ang halit sa dako nga tubig nagpamampang nagkaratumbag ang ekstruktura no ang ilang ginpangbutang nga purmas naglusod ang among mga kabilya may lang kay kabilya pa lang wala pa nabuhusan sang simento ang flooring. So karon ginatingwaan man sang aton nga lokal nga panguluhan dira sa may banwa sang Moises Padilla sa may barangay Udyong no ang among kalitan sang tubig. So far ang mga motor nagalibot diri sa San Romeo libot pakadto didto sa may banwa sang Moises Padilla sa pagpangumpra. So ginatinguan kag mabalik ang pag-ubra agud to nga madasig agud to nga gamit ang among dalan sa among inabitan nga lugar. So para ang aton nga area of responsibility La Castellana wala man sa dalagko nga mga aksidente siga amo man sa gihapon sako man ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Pulis Ramel E. Bustamante sa baro barangay sa paghatag man sang dialog kag paghatag sa mga flyers ilabi na gid sini sang illegal drugs kag sang Republic Act 76 ating aksyon Eric no kag ginapang nanumdom sang aton nga mga kapulisan nga hindi gid mag-engage sa illegal nga droga aksyon Eric kay wala gid sang madangtan nga maayo ang nagagamit sini. So para mo ini ang nakuha naton nga information kag balita sa aton area of responsibility mayong gabi lang sa Honorable Kapitan Chad Peria kag Kagawad Jufred Sapanta kag Honorable Don Gisrael Embultorio kag ako siya kag Kapid Badillo sa syudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Percival Villamor. May gabi dira sa kay Madam Vanessa Mayo kag kay Madam Pretty Mahilong. Tuto John Mahilom da mayong gabi lang kag man dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol no. Magabalik kita when we come back balik ka report na Action Jan Diaz pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. This news sponsor
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang ginagampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa Bulacan, may gabi dira sa kay Silor Naris Micol. No, bata ni kuno isang amo na nay teknisyan sa Aksyon Radyo nga si Rodi Colmenares. No? So, pati kuno sa awayaw. Salamat, Gid. Tita Cesar na may gabi, no? Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon John, sa balik report, please come back. Duha ka mga separado nga bypass operation ang gingkasa sa Bacolod City sinigla mga gabi aksyon Eric. Ang una diri sa area mismo sa police station number 7 kung sariin na dakpan ini isa ka ginakabig high value individual kun HVI. Ini siyang gingkilala kay Rodelio Samodio 37 anyos sang Purok Magidait Barangay Tangub. So kung barangay Mansilingan syudad mismo sang Bacolod. Na-recover kay Samodio ang 6 gramos sang illegal nga droga nga nagabalor sang masobra 40,000 pesos, improvised tutor, kag 300 pesos nga kwarta. Sura kay Police Station 7 Officer in Charge, Police Lieutenant Rani Rani Saison, tuig 2014, sang una nga nadakpan si Samodio sang City Anti-Illegal Drug Operative sang Bacolod City Police Office sa kaari mismo nga kaso. Apang isang aksyon ang nagagwa matapos nga nag-apply bala sa plea bargaining agreement rason kung kasubong nangyari panisasagatawag nga probation action ereka. Inisa karon na nagabalid preso dra mismo sa area sa police station number 7 kag nadarata sa kansang kaso nga paglapas sa laying nga dumi sa pagbalik kag pagupot sang illegal nga droga. Yari una to pabitian sa Police Lieutenant Saison sa interview. Kung nga subject na bali under probation siya. Okay. Naging high value individual sa because nga kagi na siya dakop sang kaid 2014. Nag-play bargaining, so naka-avail siya tawag sa provision. Sir, subok na naka-under probation sa munipit pag siya ang plea bargaining. Usually, sa aprubahan na lang sa court bill. Okay. Sa plea bargaining na lang. So, patuway na one book na dakop din. So, look, so, wala na sa plea bargaining kasi makansel na niya ang probation violation. Sir, okay, monitoring fail. According sa mga practice, 3 to 4 weeks monitoring. But anong recovery, sir? Recovery, estimated grams lang. May kuha nung usang anong kita, 6 grams. Bali, estimated is 6 grams. Ang estimated value niya is 40,800. Ay, yung operation, galang man ito, sir. Sa pag-ilahin. Ay, napagpit siya. Medyo naman naman siya. Pero,
kansa sa akong mga operatives. Nagkakakuha niya itong ilatiko, biil sa akong mga kapis. Tupok ko siya. After kabatihan si Police Lieutenant Rani Saison, ang officer in charge sa Police Station number 7. Sa piyak na bahin, isa dari ka 18 anyos nga lalaki ang nadakpan sa Police Station number 5, Silman Bypass Operation sa bahin sa Purok Cereza 1, Barangay 27 Sierra sang Bacolod. Na-recover dari kay Raimundo Guerrero, 18 anyos, ang apat katanan ka mga sosay sa nga ginasipatuan Cebu. Ngayon yung kabalol masobra 20,000 pesos aksyon ereka. Nakuha man ng 300 pesos sa kwarta kag ang pauso kun kahita sa posisyon sa ning subject. Ining si Guerrero ang preso karon sa custodial facility sa Police Station number 5 kag natala naman pasakaan sa nag-igo nga panumbungon. Balita gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan si Masuling report. May kabidira kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Bao ga porok-orok pa. Sino na Manggubat sa Robilio Taxi? Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action at Patrol Program sa Lunes. Edisyon magkatakopin iti Poraryo. Balik ini Buwas Martes. Ato sa 5 patrol la unit reporters in action ka na palagad karong gabi sa Action Roger Gutib, Percival Binemore, Action John Diaz, Action Papang Nixon Tama katong piloto sa Patrol 2 Crossman Patrol. News Center Action and Defensor Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Polgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kala sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang inyong lakat ng Korman, Action at Patrol Program, Lunes, Tup-Tup, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kagwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!